Good morning, mikka waenga dal·de, da·osa chagatbaenga. Dakemna mikka wasisinga, sing·karina, sing·na mikka waengjokkon. Dakeming suda dutba dongja cha ritnaba, iako ritaigenok, cake-na ra·gipako. Oh, machine-ba nosto ong·jokna. Machine de·tombajok. Chi machine-ba. Capacitor inggipa. Ko ra·na nanggnokna. Kamataha. Ye, ninga chisa kamjokba ichisa. Doi nama namjokma mo. Iko change ka·na nanggnok, wire tik dongja. Indiba capacitor-ba, ian namaenga. Oh. Iara bere ruti an kaitini game kal·e dongenga. Gualaha. Ya, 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 le, gisim jasim ro. An iko tirong ni tak toko. Ye kamma ga·akjokde mo capacitor. Ye le namkuenga, indiba black jajok, ninga chi break pli kamku jaro. Oh. Ni black jasa jok ro. Capacitor inggipa. An wasi jila iko. Mikka waenga, wasisi dongenga. Cake tarina nanggen, dal·de kni tarijawa. Cake-ko tariskagen. Dakemna an·tango mesokatgen cake tariako bang·gija. Sawilba rongdalja. Aiao. Cha·naba ia. Ronggni, ia ronggni. Maiko. Bia uiagenkonde mo. Na·ang pa·e dongjode pajong. Iaba sawil ronggni ue. Iang pa·bo. Sawil rongbride nangengjok, rongdalkujaenga. Nosto ong·smaia machine-rangba. Maini ha, naini. Oh, isi matangi ra·jokna. Je·ongba cha ritchengnok, babilchiba andalaia. Chade dut roatanjok, cha chini puatanjok. Dakeming ianora cha·ani dongjanigimin. Ijalo ia rongchu ra·baa, iako paji nang·a. Pajiora tobata sram sram mo. Unigimin paji nang·a, cha·chirang donga, choatna nanggen. Cha·chi bang·aha. Jaha similgipa rongchu. Na·song maike paji cha·ama cha·jama. Sram sram dakemna. To on·emna, chini on·titi on·emna pajigen. Choatna nanggen ha, maiba bang·aha. Iako wa·alko titi saloni donataenga. Io, siang tangdo. Siang chengaikanjok, iako choatna nanggen anga. Chosamatna. Chanatjok. Chosamjok. Inde cha·chide ong·jajok. Gitchakajok. Chini on·titi on·emna pajiataigenok. Chade gittuengjok, minaengjok. To ding·ani ja·mande indike pajiataigen. Skangode cha·na gong·bea ama dongmitingo. Ia chini bang·gija on·ataigen. Oh, ong·aigenba, ra·na man·aigenba, capacitor-ko. Ia, to·on bang·a anga jokma. Angni maibade. Wa·al ka·sintoba gas-in siang napmakaira. Ina maiba jora. Kamang napma. To To bang·e ruman·a, na·song bang·gija ruaibone. Ripengrang. To bang·e ruat man·a titi. Ong·aia, dakoba. Sram sram tognok. Aignok, off ka·ataignok. Ha? Hai, cha·ringgnok, cha·ringgnok, matchotjok. Ba chini, aro bada chini. Maiba, Sombal dakarang ong·naba donga, tarigipa ronggenkon de bang·genkon. Cha·ani dongjasa. Aiao, ka·sua mamingkoba agandangjade, dorangba. Mikkani ua dongenga, pumpingba kamchipe dongenga. Pringgimik ia baik-ko tarienga. Cha·ringgnok. Chaba cha·ani dongja, rongchu pajiaia. Cake tarina nanggen. Na cha·ringka kal·gnok. Haia nang·na. Rongchuko chaming dim·e cha·gnok, niba cha·jokon anga dal·ba. Ija attamoni mi cha·taija anga. Agre high pressure ong·a baksana. Angan diet ka·joljol ataignok. Bang·a bang·ja basakoba basakoba. An cha·pilataia. Io dakpile dorangni jikjakara maikosa pringode. Ka·sua. Nire rongchu baji dono toa. Container-rango name sike dono. Adha keji 50 ra·ba. Keji sa 100-na. Andalenga video-on. Andalenga. Mikka wachi simna. Agre pliha pajiama, ra chonpliha. Mai dake? Mai dake? Rongchukon chonpli pajia. Chona iaba, nike dakaiba. Toko bang·e on·mana bang·a. Rongchu ia chonangaiba, chona jajogara. Iko ra chayong na kende mi chaja. Mi kosa kosa sa. Bijakde song·ako mesokatjok dal·a. Bijak dal nagam song·na meng. Me·su dongja, mamung dongja. Na·tokba dongjajok, be·enba dongjajok. Dang cake tariakoba bang·ede mesokatjok, bang·gija mesokatainok. Mesokatainok. Keji 2 order man·anga. Gimna knikoda. Chutti ra·ejok dal·de. Knarangode Garo bada i·angnaba donganga. Name dongode be·en an·sengona. Garo badaniko tarina. Budbal dakarang iko. Do·a totma. Bini do·a tot nengjok. Mani donanggipa dongaba ian, ian. Iarangkon ba, nang·ni. Ia mangsa. Ia ong·ja, ia rama. Ia bima bram, ia, ia. Ia. Me·apani do·a totna. Ia, ia. Cha ringakoba bon·e mesokatjajokba. Soso rongchu bhaji cha·e cha·a aganattaibojokmo. Cha musuk ong·a. Demna cake tariako mesokskangagenokmo. Dakeming ian cake tarina ready. Sponge tariakode mesokatjaengjok, icing dokmanjok. Dakemna aro layer ka·manjok, ratmanjok ian. Kg 2-na rate donengjok, ian anga dudkoba sugar syrup mo, ian soak ka·rani donengjok. Dakeming ian icing ka·e, crumb coat ka·e donengjok, da·o icing name, final icing mo, name cream nongangtaigenok. Skanggipa cream rake dokako gimikkon crumb coat ka·e donchengaijok, da·o ja·mano nom·kale dokataijok. Ia colour-de off white dakatna gita iano yellow titi on·atahanga. Iamo bang·ede white dakatgija, titi off white dakatjokmo. Da·ode ian noodles-rangni jakka ronggipachi tariataia. Ian simple. Dakemna iano anga ian ribbon-ko on·angaigenok. Ian ribbon kaoba mesokatjaengjok. Ia ribbon mijalo rolls-sa ra·ba. Ian da·ororode trending ong·eamo cake. Iakon bang·batarang tarienga. Dakemna uni gimin angaba tarie nina sikjok. Na·songni madam Rongpatiasade mijanin tarie simenga ia design-ko mo. Angara chance man·ningjajok cake tarina aro order-rang man·obani anga order ra·rikna man·ja kni tariani gimin. Dakemna da·alde anga cake-o kniko tariako donchengemingnaba cake-ko kg 2 order-ko ra·rikaijok. Songo ong·ode anga tarina gita man·aia, indiba songo ong·jaode man·ja. Cake ming kniko mingde, maina oven-kode chile re·na man·ja. Dakemina anga songo ong·ode je dakeba cake-koba order ra·rikna man·aia. Walorang tarinaba, kni tarioba. Ian ribbon kaba altua mo, indiba anga mesokatjajok. Iako anga ian donataengjok. Ge·bri dake donatenga anga, ge·bri ga·ake. Da·alsa ia design-ko tarie nina man·emna kusi ong·jokade. Ian kg 1 tariakode mesokatjajoka. Iakoba design-kode mesokatgen anga bang·gija na·songna tarie matchotako. Ia pen watemna balwaenga, ribbon-rang balwaenga. Pen wate kam ka·eming, ding·a ding·kalani gimin. Da·ode ia ong·aijok. Ia kaimo, slin kam nikja aganataibo. Iano anga sprinkles gold colour-ko on·ata, kosako aro ian topper, happy birthday-ko on·ata. Slin kaijok an·tangde, dakemna ian ge·sa. Iakoba tarie man·aijok. Happy birthday, A·choesa nimna bimingde. Iarangan photo-rangde, anga photo-rangko mesokatenga bang·a bang·ja. Dakeming iarangan. Ian. Dakeming video-de iasan ong·aigenok. Cake tariani video-ba. Mitela, sakantikon.